Amri Tea Company along kangdat arat atum school ahem kekimji aphan longle kehang arpong turlo. Arnam Langpi Rongdo arong along mendu recho pen rat abarim aphan karcho. International Trade Fair along Karbi apindeng sumpot pen fashion show kepaklangdun. Karbi Anglong Live abirta kelang arat don aphan sitame neli Sami Julie Bey ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini abirta angton pen arju-ik tha. Non akai pirthe kachelar asonsi kepaphi hup akhei mate tea tribe atum ta lo kecharli ahin paprangdun nangji pu matha ponbom tanglo. Bangso ajok Methoni Tea Company along kachongdat arat atum sorkar pen chingki chethan ponsi school ahem kekimji aphan kechak pontang ateng pen kekimji aphan saideng ponlo. Bonta Methoni Tea Company a manager ahin pen school ahem kekim kerangji aphan alongle abang NOC kipi ponpedet ajok school ahem abangke nonpu anta kimrang ponlongledetlo. Halapu Methoni Tea Company along sai kachongdatdun arat atum pen bangso aphuthak aning kipung chepaklang ponsi pini kachesong asai dengpon. Manager go back. Go back, go back. School নামৰ মাটি প্ৰদান কৰক। প্ৰদান কৰক, প্ৰদান কৰক। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। Bangso kachesong ahut kaningje pon atengke, nelitum ta non akai abangke toklang ahin charlidun pen kepaprangdunji aphansi ning kehang dolo. Bonta Methoni Tea Company along a manager abang school ahem kekimji aphan nonpu anta NOC nangpi thekthedetlang. Laso ajoksi nelitum chesong nangkoklo pusi ningje pon. Tea ষ্টেটৰ মেনেজাৰ, যোনটো মেথনি মেনেজাৰটো, একচুৱেলি NOC দিব পৰা নাই এতিয়ালৈকে। সেইটো কাৰণে এতিয়া যোনটো ষ্ট্ৰাইক কৰি আছে আমাৰ মানুহবিলাক, যে আমি আহিছোঁ আজি সংগঠন লৈ, আমাৰতো KSA হয়, তাৰপিছতে ইয়াত ৰাইজৰ মানুহ আছে, ইয়াত প্ৰায়ভাগ মহৰীবিলাকো আছে। সেইটো কাৰণে চব মানুহ মিলি ইয়াত মানুহবিলাকো আপগ্ৰেড হ'ব লাগে, ইয়াত মানুহ পঢ়া শুনা ভাল চলিব লাগে বা আগত যাব পাৰিব লাগে বুলি গভৰ্ণমেণ্ট পৰা দুইটা স্কুল দিছে, আমাৰ ইয়াত দেওপানী, আমাৰ ইয়াত দলমাৰা কাৰ্বি আংলং। তাৰপিছত সেই তাত কাম কৰি আছে দিলে, ইয়াত যদি মেনেজাৰ যদি NOCটো দিয়া নাই, তেতিয়া ইয়াততো স্কুলটো হ'ব নাপাৰে। তো সেইটো হ'বৰ কাৰণে আজি আমি ষ্ট্ৰাইক কৰি আছোঁ। Bangso a company angkang school ahem kekimji aphan longle nangpipe tik abangke nelitum sai klem ponpe puta sai kachongdatdun arat atum pen ningje ponthu. আমরা মাটি নাই হলে কাম লাগে নাই। হামদেরকে। মাটি হামদেরকে লাগে, আর মাটি নাই দিলে কাম নাই করব। হামদেরকে সাহেব না লাগে, 10 বিঘা হইলে কি সাজাই দিছি? ওটা আমরা নাই জানি, হামদেরকে মাটি লাগে। হামদের ছানা পুনার ভবিষ্যতের কারণে। আমরা পড়া লিখা নাই করলি, হামার ছানা পুনাকে জ্ঞান দিবার কারণে আমরা মাটি খুঁজি, মাটি লাগে। কেনে হামদেরকে মাটি নাই দিছে? কি খাতির নাই দিছে হামদেরকে? হামদের কি ছানা পুনা নাই খের কি নাই পড়া লিখা করবো না কি আমরা? ওর চাকরিটা তো নাই লিবেক না। আমরা অলপ হে পড়বেক বা হেরি ছানা পুনা পড়বেক তো আমরা তো পড়া লিখা নাই কি না। হামদের ছানা পুনা পড়বেক, ওটার খাতির আমরা মাটিটাকে খুঁজছি যে স্কুল বানাবার খাতির। সব দিন তো নাই আইবেক না স্কুলটা। আসে কোনো ঘুরে গেল তো সাহেবটা নাই ঘুরাইবে, নাই দিবেক না হামদেরকে। Nelitum kedamtang penang an ajak keding pen longle NOC nangpi nangji pusi hang ponbomlo. Bonta manager Mukurat Singh lapen assistant manager Amjad Khan atum abangke nelitum alam abangke ano ta chevarvedet pusi akoi pi. Lasi Dolamara Tea Bagan atum pen longle NOC nangpipe pulote bagan asai klemkle lapen chesongbomji pusi sodak pen pachini. আমার দাবি, আমার দাবি, আমার দাবি। আৰে আমি শ্ৰমিক তাৰে হয় ন? আৰে আমি শ্ৰমিক আজি বাগানত শ্ৰমিক কৰিছোঁ ভাই, আমি মেনেজাৰ হৈ কৰিছোঁ বা আমি নিজেইতো পাত ছিঙা নাই বা নিজেতো আমি পাতটো ছিঙি বেচিব নোৱাৰোঁ, আমি মেনেজাৰ থ্ৰু দি কৰিছোঁ। কিন্তু মেনেজাৰে আহি আমাক বুজাই দিব লাগে যে তোমালোকৰ মাটি, স্কুল আহিছে বা ঠিক আছে আমি মাটিডোখৰ দিম বা কিবা এটা ৰিপ্লাই দিব লাগে, এই আজি বুজাই দিব লাগিছিলে। কিন্তু আজি মেনেজাৰে, এছিষ্টেণ্ট মেনেজাৰ হওক বা জেনেৰেল মেনেজাৰ হওক, কোনেও অহা নাই, আমাক ঘৃণা কৰিছে, আমাক শ্ৰমিক বুলি ভবা নাই। আমি কি আদিবাসী হয়, আমি বুৰ্বক ইমান হোৱা নাই, আগত আছিলে বুৰ্বক, কিন্তু এতিয়া আমাৰ আদিবাসী মানুহে বহুত এতিয়া মানে শিক্ষিত হৈ আছে। আৰু আমি মেনেজাৰক মাতিছিলোঁ কি ইয়াত মাৰপিট কৰিবলৈ মাতা নাই। News report, Karbi Anglong Live. Lakha 24 Arnam Langpi MAC constituency angkang athak Arnam Langpi ahavar Rongdo Ingti arong along pini arni rong isi chingrumsi mendu lindu kecho pen rat barim atum aphan karcho asai kedengpon. Athak Arnam Langpi, Rongdo Ingti arong arat don 60 sosi atum chingrumsi ningkan isi pen ephong labangso arong along kedodun mate rong isi chingrumpet pen choran esan kecho asai dengponlo. Laso ateng pen pini lethot ta SGB Monsing Tokbi, GB Bali Ingti, rong apherangke Longki Ingti, Chinthong asar Borsing Tokbi, KSA BDC amaiphu Rajiv Ingti lapen rong amekar atum chetongdunsi bangso amei pamanpon. Karbi Anglong Live kelang aphan kardom pajirlo. Non neli kedo ke dak lakha 24 Upper Deopani, Bali Ingti arong along. Hadak pini nelitum jasemet nangkahumri pen alamthe ke lahenlo, je ladak Midu Lindu lapen Rong Barim arat aphan karcho pu. Lasi lahaihui sitame isi Karbi akhei along isi abarim aron ajutang lo. Lasi lapuson ladak alanglitum kebi thek apot nelitum ta do thekthe sang thekthe si birta nangke-enji aphan nelitum tame nanghumrilo, lapen ladak nanghumri pen neli tame ning arongpiklo, athema ladak arong arat pen neliphan la Karbi aman kedo apoho, Karbi apoho sitame neliphan pi pajirponlo. Lasi non ladak kopi pisi alanglitum pini ladak keklempon ma lapen kopi pisi alanglitum dak non kechik kedangpon ma labangso alam nelitum kachiniponji aphan la non nelitum arlo an dam-ik nang. Mendu Lindu puke rong isi khajana kahodai lapen rong rup kachepaklar aphansi jasemet kipudam. Lapen labangso arong kedamtang 1954 mate 1954 aningkan pen rong chokimponsi penang anke ningkan 69 mate 69 an arta nangplengtanglo. Labangso arong along kedo barim nai arat banghini lake Jona Rongpi lapen Ramson Tokbi atum aphan tame asoi keme ahut karchopon pado. Rongdo Ingti arong along nelitum pini program ke-en abangke nelitum 1954 pen penang 2023 an nelitum sar longdet pen arta plengtanglo. Labangso angbong pen nelitum pini program mo ke-enpon ke nelitum la-an arta plengdet pen sitame nelitum arong along pu nang rat nangdodunthip, mane rat ave pute sar ta man un-e, lapusonsi nelitum ning isi ning chethe pensi la pini angbong ke rat barim karcho maplai pakvet pen sitame bo bangsi nelitum program enlo. Mei along SGB Monsing Tokbi pen kethanpon ke Karbi akhei along ke hako ahut penta lapuson rong isi chingrumsi Mendu Lindu kecho padoponpon. Laso pen kapavirvedetji aphan pusi kedamtang penang an aningkan malom pen nangklembom vangbomsi lasonthotsi penang lethot ta klemponlo. Lapen banghini rat barim atum aphan ta archoponlo pusi pachinidun. Mane la Lindu Mendu pu ke Arleng atum ke-irdam, Karbi atum ke-irdam ke khajona hodai pen lapen rong chepalangme puta pu. Lasi neli rong la arat do-an atum ta bang chirung chirek pen isi rong asar aphan karcholo lapen khajona hodai. Laso a-program lo pini abangke. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Non ove kimi atum pangni parlak anatthu aning kehang along ili Karbi akhei apindeng sumpot sitame kepachingthang pen la-an sose kepachethangji lapen kepachanji aphan pu mathasi Sangpi Sabina Teronpi pen japonsi Maniram Dewan Guwahati rongsopi along kepadopon International Trade Fair along Karbi apindeng sumpot pen fashion show along paklangdun pen solangdo Karbi ahamphang aphan enong ekepathepon. Kedamtang penang an arni pen setame Sangpi Sabina Teronpi pen Karbi Anglong angkangpi along pen chenglok, angtan adim along an setame Karbi apindeng sumpot pen chenglok, ili Karbi akhei kecho ahan a-an ri pen kasonse ason heihui kepachanji mate kepachethangji aphan sai dengponbomsi non apor penang an kachethangpon dolo. Sangpi Sabina Teronpi kachepaduk pen ajok Karbi pimar atum kethak ason mate pirtha kethak lapen kibu kerer along setame kacherap chetu pidunbomsi penang an atum ke avarsai keme setame kelongdun atum do-olo. Lapuson kapachethang thubomji aphan matha thusi kedamtang 2022 aningkan Matijong niphai 23 pen penang 2023 aningkan Arkoi niphai 5 an kibipon International Trade Fair Guwahati Maniram Dewan along setame dunsi prekjam Karbi akhei along kedo-an ason kepaklangdun mate kelandun asai klempon. Bangso asai along Karbi akhei kecho ason mate Karbi traditional food items pen chenglok, ri pen kasonse ason lapen Karbi apindeng sumpot setame exhibition along paklangdun. Lapen fashion show mate pang-e parlak along sitame Karbi apindeng sumpot kachingthang pen kepaklang asai sitame dengdunsi kapachethang asai dengpon. News report, Karbi Anglong Live. Tovar mesen pu pen ajok, gari katevar atum aning hangtik kepachat pen ajok, arnivang ta gari kachingkoi lapen aphi aphrang kachelangle pen monit aphan kepatong pen apran kedam nang abirta chibit mepin asonsi thekpon longlo. Lasonsi kedamtang Arkoi niphai pho aningve ajo porphai throksi ra achitim apor malom Lahorijan along inut abangphu aphan truck kepatong ajok adim along amat apran kedam pusi birta ripdun long. Birta kelongdun ateng ke National Highway thomkep ra sirkep ajak Lahorijan Dream Sky Hotel adung along kedo garage along pen ihum atruck registration number HR45C9520 kaselam tangdet pen Dimapur anatthu kepangno pon ahut bangso atruck along sai kacherapdun abangphu mate handyman Pramod Kumar abang gari kaselam bom ahut arum kedokok ajok truck abang parlupon kraksi adim along amat apran damjuilo. Apran kedamjui Pramod Kumar arta lake ningkan 43, karlitang Rishi Pol asopo, Jamuna Nagar District, Haryana asor pusi pangthekpon. Lapen bangso atruck katevar abangphu amen lake Sushil Kumar, arta ningkan 41, Raghubir Singh asopo, Karnal District, Haryana asor pusi pangthekpon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Pini prime time abirta ke lapu-ansi kangton-iklo. Audio Jungle.